usamos cuando arrancamos la temporada en primavera, como son grupos más reducidos, usamos trajes de neopreno para la gente. Entonces de esa manera la gente como que se relaja un poquitito más. Lo único que condiciona nuestra actividad es el viento. Un día de viento y olas es diferente al día que tenemos hoy, ¿no? La gente le da un poco más de miedo, es más difícil navegar, los botes se ponen un poco más inestables, entonces como que las condiciones cambian, ¿no? Y hay que ponerle un poco más de fuerza. Pero generalmente el lago está así en estas condiciones y podemos navegar sin problema. Por suerte son pocas las veces que los botes se dan vueltas y que tenemos que sacar a la gente del lago. It's not my problem.